Okay, terima kasih nya alai tadi kita udah ninga bacha ari Efesus bagi 3 ayat 16 ngagai 19. Nyadi ko Paul madah dia neh ayat 3 eh Efesus 3 ayat 16. Nyadi engku tu tadi laban aku ka ngena tu oh, bahasa Malaysia laban aku ngena handphone oh. Nya alai ku iya madah tadi aku berdoa supaya ia menurut kekayaan kemuliaannya menguatkan dan mengukuhkan kamu oleh roh di dalam hatimu ya, di dalam batinmu. Okey, kita medak dia nak tadi ditu Paul berjakung orang bangsa Efesus ya menya. Jadi orang di Efesus menya cukup bertambah bertemu enggau cabaran, cukup bertemu enggau penusah. Laban ba Efesus menya mayuh-mayuh pengarap ti nyelai-nyelai. Oh, pengarap ti nyelai-nyelai. Lalu siti mega tempat nya nang menyekutai penuh ari kuasa kamah, dosa. Oh. Maya nya orang Roma migai kuasa ba Efesus. Oh. Nya alai sida Efesus nang tusah mai. Oh, laban pengarap sida cukup dicabar oleh pengarap ke lama, oleh nama ku kitai pengawa ulah ke jai. Nya alai Paul ngajar sida iya. Kita ku iya patut nguatka iman kita ke ukai mina di luar aja tang dalaman kita. Dalam roh kita. Au kita mesti nama nguatka iman kita. Nama kebuah ke nya? Enti kita mina bepanggai ke pengarap kita, utai ke dipeda kita au di dunya ditu semua cukup nusahka kitai. Tambah agi utai di dunya ditu iya nya mina sementara aja. Nya alai laban kitai orang Kristian ke ka bediri teguh dalam Yesus Kristus, au ko Paul madah sida Efesus kitai mesti nguatka pengarap kitai dalaman kitai. Okay, pengarap dalaman kitai. Aku meri siti uh, diatu kitai diatu cukup tusah laban COVID. Tadi kita baru ninga uh, menantu ke nyebut pasal COVID center. Uh, iya laban dia ke in charge semua COVID center di Kuching ditu. Uh, iya nemu semua penusah orang din. Okey, pia mega ari Dr. Michelle ti ngajar kita begini ko kitai uh, pasal vaksin. Diatu kita tasah laban COVID. Apin COVID nyadi taun 2020. Iya nya COVID nyadi sebenar ya ujung taun 19 nya alai kitai di, uh, ngambi uh, nama nya ngumbai COVID-19 tau, iya nya jadi dalam taun 19. Tang kitai ngasai ke PKP iya nya mula daripada taun 2020. Sebedau PKP ke sebedau pandemik tu kelia, oh dunya cukup kaya. Dunya cukup mengaut keuntungan, cukup ngereja pengawa sida baka sida industri ke besai, kompeni ke besai, semua ngaut keuntungan. Lepas meh nya keadaan dunya senang no begiga ke penguntung. Okey. Tang maya pandemik udah nyadi, nama penyadi kitai diatu? Mayuh kompeni-kompeni besai ditutup orang. Okey, mayuh industri-industri besai ditutup orang. Okey. Bilun ditutup orang. Bukan bilun ditutup. Enda rasa terbai. Oh, mina ada sekat sida nama kebuah. Leban nadai orang tau ngena bilun. Semua orang tersekat bejalai. Kompeni-kompeni muai pengawa eh muai pekerja sida ya. Au laban nadai bisnes agi. Aku leban anak aku gawa ba uh, nama nya siko gawa ba HSBC International Banking. Au ya madah ka aku daddy ke Datuk mayuh bala kami kena buai kena retrench eh, ya tu delka ke pengawa laban nadai bisnes agi. Au piam ga siko anak aku gawa ba Shell inya ga madah ka aku daddy ke sampi ka aku daddy ke au diatu kami kena retrenchment awak kalah tala meri berkat ngagai aku awak kena kena retrench. Puji Tuhan dua-dua anak aku dia berkat Allah Taala. Nah, mayuh dia tu udah udah nyadi pandemik dia tu orang nadai pengawa. Mayuh kita mendara menganggur. Anti mayuh menganggur artinya crime kitai au iya nya indeks uh, namanya jenayah kita tinggi. Uh, nya alai dia utai ke bekenya ulih ngubah pengidup rohani kitai enti Allah Taala nak dikuatke dalam dalaman kitai. Dalam pengidup kitai. Okay. Nya alai kitai. Ku Paul patut dikuatka dalaman kitai. Walaupun utai tu nyadi begitu pandemik, tang kita orang Kristian, puji Tuhan, boleh mempertahankan iman kita. Nama kebahalaban kuat ke iman kita dalam batin kita yang ku baca kita tadi. Ukai kita nguat ke iman mina dipedak orang aja. Tang awak ke kita iman kita kuat. Pengarap kita kering. Walaupun dia tu kita tasah laban pandemik, tang kita boleh lantang dalam pendiau kita. Aku kan madah kita ni, lantang ngau gagal lain tau. Gagal tu kita haleluya lah utai dipedak kita. Tang lantang tu dikumbai kumbai utai nya namanya ianya peace tau. Dalaman kita ianya pengelikun kita. Walaupun utai tu nyadi, tang kita orang Kristian boleh lantang diau. Oh, di nama luaran kita kita tusah, tapi dalaman kita kita lantang. Nama kubah? Laban Jesus bisi dalam kita. Okay, nyak te kopo lah. Jadi kedua ya, ayat kedua itu yang ada. Aku berdoa supaya ia menurut kekayaannya, kemuliaannya, menguatkan dan mengukuhkan kamu oleh Roh Kudus di dalam batinmu. Next one. Sehingga oleh imanmu Kristus diam di dalam hatimu dan kamu berakar ya serta berasal di dalam kasihmu. Ditu yang ada awak kalah talak ya. Nguat namanya nguat ke dalaman kita lalu pengarap kita berurat. Berarti nanti pengarap kita berurat nemu berakar ke ne urat ya dalam penghidup kita kita nak goyah. Kita nak senang rebah. Kita nak senang ninggal ke pengarap kita. Aku beri contoh oh, sitik nge ke kita. Okey. Ianya aku dekat madah ke kita. Aku bisa kebun. Okey, minta ampun aku nusui berita aku punya mai aku nusui berita aku empu laban aku ati nusui berita orang nak manah ne. Aku nusui pengarap eh ne pengalaman aku empu. Aku bisa kebun ini apa Batu 27 ah. Aku bagi kami di tu Kampung Bari ya. Suba kebun aku nya bisik getah, ianya getah kolonial kurang. Itu besar-besar. Kan nemu kita kalak nangkal getah lama kelia. Okey. Kini kati pe kita mangkal nangkalnya au kayunya getahnya ndak senang mati. Aku ingat ada gemit lagi nangkal ngena jari men pandang kenya laban nyu tuai deh. Tang ia tetap ngeluar ke getah. Yang ke tetap tan ndak tumbang, ndak mati. Okey, pia mega ukai bukai dalam kebun ke buah-buah baka sedak temedak mayuh mai. Tang datai hari siti orang madah ke aku, Mr. William ke orang aku balah kumpul lah. Kak nanggo kami, kami bisi projek ataupun projek baru ti diberi perintah ianya hari Risda, oh, Risda. Jadi kami dekat ngaga getah ke baru. Getah baru tu sudah dalam 5 tahun ia dekat tau tangkal 5-6 tahun. Oh kak pia mananya ti bisi namanya ko kita nyebut dia bisi Risda meri getah ke baru. Nya lah aku suah meri tanah ku ngagai Risda. Lalu semua utai dalam kebun punya atau tanah punya ditumbang getah-getah kelama atau sampai kedak bisi semerap atau ditumbang. Udahnya tanam sidak ya ngau getah ke baru. Ini getah baru ya Risda aku sedar. Boleh tangkal dalam 5-6 tahun. Tang sedih ya dia tu kumadah ke kita. Getah kunya kebun akunya dia tu getah, mana getah ku ke tanam baru dia tu udah bisik sesuku ya, sesuku ari getah ku tumbang. Nama kebah tumbang mari. Laban akal sidak nak kuat. Akal sidak nak dalam ngacuk ke rumah tanah kin, ngigak pemakai. Au nyalai senang mai pema hari hari kudik bisi aja teh rebah kayu tanam kami bak kebun punya. Minggu dulu suba aku ngau bini ku ngagai kebun kami nya au. Peda mayah mai ba batang getah punya au dan dipenuh oleh nama anai-anai. Au nama ko kita nyebutnya semutnya au anai-anai au. Nyalai bini ku muai nya. Muai anai-anai nya. Udah buai 2-3 hari datai peda bisi baru. Nya meh getah ke baru ti kumbai orang manah ditu. Aku aku enda nyangkal tau mina aku meri meri contoh aja. Iya ke lama enggau iya ke baru. Iya ke lama aku enda kala meda tan getah kami da tumbang laban iya tan getah bansa ke lama iya nya kumbai kitai maya getah kolonial suba. Au iya sentiasa meri ai au tang iya chukup kuat. Iya enda tumbang apa. Nadai kala aku meda getah ku ke lama tumbang. Tang getah ku ke baru diatu nyuka sesuku udah rebah. Au. Au dempa sampuk nya tadi anak-anak empa sampuk tumbang laban urat iya enda dalam. Kenyam kita orang Kristian nyadi. Enti pengarap kitai dalam kitai enda berakal, berakal enda tumbuh akar. Enda kering. Pengidup kita orang Kristian senang tumbang. Senang ninggalka pengarap kita. Laban kitai takut tebagi maya COVID ditu. Au kitai senang ditumbangka enti maya penusah datai, pengirau datai, suntuk susah datai, semua macam pengawa datai. Kita labuh. Au kita labuh. Kitai enda bepegai ba pengarap kitai iya nya sebagai seorang Kristian ti kuat iman. Nya alai Paul ditu madah kitai patut kita ke pengarap kita di dalam kita mesti berurat ataupun berakar ke dalam jaku Melayu tadi au awakka kitai enda rebah. Au enda baka getah aku tadi bedau diputung nya dah sesuku tumbang. Okey. Ambuh ku enti kita nanya orang bukai ke bisi bisi nanam getah tu sida ka madah kita. Au. Nyadi iya ke ketiga ditu ayat ketiga dalam nya tadi aku berdoa ke supaya kamu bersama-sama dengan segala orang kudus dapat memahami betapa lebarnya dan panjangnya dan tingginya dan dalamnya kasih Kristus. Nyadi kitai enda nemu nama kebuah pandemik tu nyadi. Au kitai enda nemu nama tuju iya. Au aku nusui kita minggu dulu suba. Mina kitai diatu nemu kadang-kadang keda ari kitai nanya ni Tuhan kitai. Diatu maya tusah ni iya enda nulung aku. Tang kitai mesti ingat. Maya sebedau pandemik suba, orang ngaut kekayaan, ngaut kuasa, au senang bejalai gerak kin gerak kitu, au ka terebai kin terebai kitu. Tang diatu kitai enda ulih agi. Maya nya dini no kitai. Diatu kitai nanya Tuhan, ni Tuhan nak nulung aku. Oh, boleh jadi Tuhan nanya kitai mega, ni maya kitai, ni endur kitai suba maya dunya agi lantang. Bisi kitai ingat ke iya? Bisi kitai dampih iya? Oh. Munyi ke dalam verse nya tadi, oh, kitai enda nemu nama hal utai tu nyadi. Aku meda dalam uh, ninga dalam radio diatu dinga orang ke bejaku telih agi bahasa Ketiban. Siti aku muji Allah Taala au maya pandemik tu udah nyadi. Orang diatu udah nemu nyebut jaku puji Tuhan. Uji kita ninga dalam radio kita. Au uji kita ninga di dini. Diatu kita Iban nemu nyebut puji Tuhan. Kelia nadai jarang nya pansut ari mulut kitai. Ba aku au, tu aku au dalam peragam aku. Utai tu nyadi laban Allah Taala ka kitai dampih iya. Utai tu nyadi Allah Taala deka madah kita nadai ukai ti ulih nyelamatka kita, meri kita pengidup ke lantang mina ba aku sida baka utai dibacha kita tadi. Biarlah kita berurat berakar. Awakka pengarap kita kering. Okey, nya diatu ai madah kita enda nemu nama semua utai nya. Okey. Kitai enda nemu pengasih enggau penyinu Iya. Tang Allah Taala bisi reti ke kitai. Au, diatu kitai diatu udah udah nemu kitai perluka Allah Taala. Kitai dampih Iya. Anak kitai maya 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 nama ko kitai nya maya maya pandemik tu kitai lari ari Iya. Complain ni no Tuhan diatu tang kitai enda ingat ni no kitai kelia maya kitai agi lantang. Okey, nya ya. Okey, nya. Lalu verse ke siti agi. Aku berdoa supaya kamu bersama-sama dengan orang yang kudus. The next one kan? Bring the next one out. Dan dapat mengenal kasihmu hari ini tadi. Sekalipun ia melampau segala pengetahuan, aku berdoa supaya kamu dipenuhi di dalam seluruh kepenuhan Allah. Okey. Walaupun itu nyadi, biarlah kita nemu. Biarlah kita dampih ya. Aku berdoa supaya kamu dipenuhi. Kita orang Kristian patut dipenuhi oleh kuasa roh. Bukan kuasa roh dunia. Okey, kadang kita ngasuh roh dunia menguasa kita. Itu lebih lagi nanti kita mendak dalam Efesus bagi 6. Nama ko Paul ngajar sidak ya. Anang kita dipenuhi oleh roh mabuk, roh ngirup. Allah banyak nusah kita. Ya banyak nama ko kita ini munuh kita. Tang penuhi kita oleh kuasa Roh Kudus. Okay. Penuhilah oleh Roh Kudus. Waktu kita dapat mengenali itu, sekalipun ia melampau segala pengetahuan, aku berdoa supaya kamu dipenuhi dalam seluruh kepenuhan Allah. Artinya kita dipenuhi oleh kuasa Allah. Oh, lapan nama kubah, lapan Yesus ngi kita. Oh, Roh Kudus ngi kita. Nulung kita. Ingat kene, kita nak boleh ngeriang ke penghidup kita orang Kristian anti kita nada Roh Kudus bagi kita. Jadi Kristian ukai agama. Agama nak boleh mantu kita. Agama nak meri kita penemu, tak agama nak boleh mantu kita. Yang penting sekali ianya Allah Taala ampu. Roh agamanya. Ingat ah, roh agamanya bisi bakti kita. Bisi bak penghidup kita. Tau ting lantang ke kita. Tau. Sekali lagi aku nyebut tau. Lantang ngau gaga. Gaga minau terdepedak kita. Tang lantang dalam penghidup kita. Peace tau. There is difference between nama aku kita nya gladness and joy. Tau. Gladness and joy. Gladness tu utai depedak kita. Asal utai mana mimiat, oh puji Tuhan. Utai depedak kita. Tang joy tu dalam kita. Walaupun utainya nak namanya kita nak berkenan bagi kita. Tang kita bisi pengalantang dalam kita. Bahkan dia tu pandemik nada rekak ke pandemik. Susah mai. Ka pulai ke menua aku tu ka pulai ke Saratok kena uliah. Ke lama mai kena bini ku ka pulai ke menua. Oh, mesti kian mesti minta nama ko kita nya permit polis. Nya pun kita takut. Walaupun kita konon kita oh kita uliah kian. Yang penting walaupun kita sudah bisa menyebut ko kita yang tadi kita sudah bisa injek vaksin dua kali. Oh, tang anang kita satu kian mai penyakit lagi orang ataupun kita ngulah penyakit kian mai kita. Oh, nya kita takut kita. Itu bagi bakal kami ke udah berumur tu. Oh, kami ke udah berumur tu. Nyalai ingat ke Allah Taala gelak bisi pandemik tu Allah Taala bisi ngubah pendiau bangsa kita. Haleluya. Dia tu kita dia tu semua dekat ngiga Allah Taala. Okay, kita nemu minat ba Allah Taala kita boleh pengelantang joy. Oh, ngau nanti kita ingat ke lagu kita Christmas joy to the world. Ada ada happiness to the world. Lepas happiness tu tidak kekal. Oh, nama kita nya gaga nak kekal. Kadang-kadang kita selamat nak lama gaga ke nak lama dia nyala muram mua. Tang nanti kita bisi joy, pengelantang dalam kita kita sentiasa bisi pengelantang. Dalaman enggak luar kita. Okey. Nyalanya hari bacanya tadi. Dia tu aku akan beri tiga titik point kepada kena ingat kita hari semua kita baca kita tadi. Okey. Dito kita merau. Poin ke satu ku ada. Majak mansang dalam penghidup nitih ke Tuhan. Nyak mutai di namanya ditekan ke kita sebagai orang Kristian. Pajak ke kita. Anang kita yang lengkap ke pengarap kita laban pandemik tu. Majak ke kita. Okey. Dalam Tuhan. Awak ke kita namanya ku kita nya. Hari kita berurat tadi. Hari kita kuat tadi. Kita patut majak ke kita empu arap ke Allah Taala. Eh kita majak ke kita empu arap ke Allah Taala. Despite pandemic. Walaupun pandemic dah biarlah iman kita dikuatkan. Lalu kedua yang madah dia, anang begaul rapat dengan orang ke ngasuh iman kita labuh. Maya pandemik tu aku medak ya, kita medak WhatsApp kita, aku bingung aku medak WhatsApp. Aku nak nemu IV. Tiap-tiap hari dalam WhatsApp macam-macam cerita. Oh, maya hari ceritanya negatif. Okey. Tu lah, nyak lah, utai ke mimit de kemsai ke. Alright. Utai ke mimit dia kita nak nemu hari nama ke bawah jadi tak kita minat nemu ngemesai ke ya. Oh. Ngasuh orang takut. Nyak lai malam jadi anang kita labuh laban media dia tu. Dia tu media dia tu suka ti orang nyebut nama tekak sidak ya. Oh, awak ke kita orang kepercaya labuh. Nyak lai ku dia anang kita bergaul dengan orang ke ngasuh iman kita labuh. Anang kita peduli kita. Aku selaku selaka aku dia tu aku muka nama handphone aku WhatsApp macam-macam kata dia. Tu lah nyak lah pasal vaksin lah, pasal orang mati lah. Macam-macam. Okay, tang ingat ke kita orang Kristian, kita iman kita ingat kita nyerah ke Allah Taala. Awak kalah Taala beri kita pengelantang. Awak kalah Taala ngiriang kita ngagi utai te benar. Utai ke lurus. Utai te betul. Oh, anang ngasuh dunia nesat kita. Anang ngasuh media nesat kita. Oh. Aku ingat oh. Aku dah nusul kita. Oh, YB sikut telefon ke aku. Nama aku buat tu pastor. Oh, gereja kita dia tu ngasuh orang nak anang vaksin. Okey. Nyala aku madah ke sedak ya. Oh, anang kita nak vaksin. Okey, madah ke sedak ya. Aku pun madah ngagai ketua darah kami. Jadi aku darah madah ke sedak ya. Nak pun ke YB nya madah ke aku nak tu bisa. Apa sidak udah di indoctrinated, oh. Kepercayaan sidak udah terbesong. Takut. Tang Siti lucu. Ha? Anak kita ketawa. Udah aku madah ke YB pasalnya, sidak agi ngai. Sekali sidak ke pasal, nak ada suara tamak kedai, nak ada suara tamak mall. Baru sidak ya belakang kusin. Dia tu minta vaksin. Nah, kini kena deh. Okay. Jadi aku nak percaya Allah Taala ngasuh kita susah. Nya lagi subak sebedau te tu nyadi aku percaya kita megebak aku bersampi. Oh, betul nak vaksin ba aku. Okay. Antinya nak betul menjadi tentu tanya dipuntan ke Allah Taala. Hari dulu. Kita meda orang kena vaksin dia tu. Minat seperatus, 1 point something peratus utai kena mana. Nyak pun orang ke vaksin nang segi penyakit. Oh, nyak di kemsai kurang. Dak kita dia tu ke perintah munuh kita. Politik munuh kita. Macam-macam tu saya orang. Dan menjadi ingat ke. Titih makalah Taala. Kuat ke iman kita. Oh, dalam Allah Taala. Okay. Anak kita terpesong leban WhatsApp dia tu. Okay. Yang ketiga, poin dia isi ke penghidup dalaman kita. Begini kok, kita patut selalu bersampi. Bersampi itulah beri sikit link. Bahkan aku selalu beri link ke kita, ke engkau kita, nama aku kita ini, engkau kita Zoom. Aku beri link ke kita, tekan kita linknya, kita lalu boleh berpedak pengendiri. Kita lalu boleh berhubung pengendiri. Nemu kita, link kita ngagai Allah Ta'ala, okay? Link kita ngagai Allah Ta'ala ianya kita bersampi. Nyak meh tingasuh kita dampiah ya. Oh, kita bersampi. Ha? Nya lagi kita anang ngai bersampi. Aku selalu nusui ngagai gereja kita ya ataupun ngagai Zoom kita. Bala Zoom kita. Anang ngai bersampi. Oh. Minta ampun aku kai kan nunjuk aku empu. Allah Taala nemu aku kak nguat ke utai ke disebut aku ke kita. Ba aku empu menjadi nak penuh harinya menjadi antik aku nada bersampi pagi hari. Dan ni aku menjadi yang pertama aku nyerah ke aku ngagai Allah Taala, penghidup aku, utai ke kerja aku. Aku nyerah ngagai Allah Taala. Okey, nyak meh. Baru aku lantang sarinya mai aku pansut ngeja utai. Nama aku bah? Laban aku nemu Allah Taala. bisi enggau aku. Okay. Aku nemu Allah Taala bisi enggau aku. Nya alai kingat ke, anang kitai enggai besampi. Kedua nama sebut dia, macha meh jaku iya. Macha meh jaku Allah Taala menyadi. Okey, macha bup iya. Agi kitai kena nemu macha menyadi dinga ke ajar orang ari jaku Allah Taala. Laban ari nya meh ke meri kitai penguat. Tang ukai ninga jaku Allah Taala aja, nama ku iya dia, lalu pending ke iya, ngasi ke iya. Kadang-kadang kitai ninga tang kitai enda mending. Nama reti nya menyadi? Nama jaku nya kita? Kitai ninga tang kitai enda mending. Okey? Munyi ko nama dalam jaku orang putih. You are hearing but you are not listening. You hear but you don't listen. Kitai ninga tang kitai enda mending ke. Selalu mai pastor kitai di gereja madah kitai tu, madah kitai nya. Tang kitai enda mending. Kitai ninga aja. Kadang-kadang bisi orang pulai sembahyang, nama tai ajar pastor? Eh, enda nemu ku nama enda utai sebut iya. Reti kitai enda mending, enda nemu utai ku iya. Yang penting menyadi kitai ninga ke jaku Allah Taala, Allah Taala Bejaku kitai lalu negu kitai. That's when you say you mending. Okay, maya kitai ngasai ke jaku Allah Taala, bisi negu ati kitai. Okay, baka nya meh kitai macha Bible. Aku baka nya meh nyadi aku mesti ngasai ke jaku Allah Taala. Laban enti aku enda nemu jaku Allah Taala menyadi baka ni ku kuka mai ngagai orang bukai. Bekongsi enggau orang bukai. Nama ti diajar aku? Enti pasal ngajar akademik orang semua pandai magang. Tinggi ari aku pelajar. Aku nadai pelajar. Tang yang penting, okay, maya Allah Taala bejaku enggau aku dalam roh aku, nya meh utai ke disebut aku ngagai orang. Kongsi ku enggau orang. Awak ke orang ngasai ngasai ke iya baka aku. Nya alai ke macha jaku Tuhan lalu pending ke. Pending kian mega kitai ngasi ke jaku iya. Anang kitai enda ngasi ke jaku Allah Taala. Kitai kitai ninga jaku Allah Taala tang mending ke dunya. Nya kena betul au. Kitai ninga jaku Allah Taala betul. Maya kitai pergi pergi sembahyang, pergi conference, pergi nama ku kitai nya meeting-meeting ke besai, pesta rohani, utai baka nya. Kitai mending, eh kitai ninga. Tang kitai enda mending. Nama kebuah? Enti kitai mending nyadi tentu hasil iya bebuah. Amen. Pendiau kitai diubah. Pengidup kitai diubah. Au baru kitai ngumbai diri empu kitai mending ke jaku Allah Taala. Iya lah menyadi aku arap ke hari utai diajar kitai pagi tu Allah Taala merekat ke bala kitai. Okay, Allah Taala merekat ke kitai awak ke kitai diubah ke hari pendiau kitai. Okey, pulai ngagai kena aku ngulung ya, pulai ngagai verse kita baca kita tadi. Okey, yang ari pun yang madah ayat 16, aku berdoa supaya ia menurut kekayaan kemuliaannya Allah Taala kaya menyadi di serga din ngau kemuliaan ia. Pengasih ia ngau peneka ia menguatkan dan mengukuhkan kamu oleh Roh Kudus di dalam batinmu. Oh, ukai menguatkan kekuatanmu dipeda orang. Aku hebat. Aku pastor hebat. Orang semua ninga aku. Oh, pia ya. Tang ukai nya ke kuat ditu nyadi. Ke kuat ditu iya nya batinmu. Pengidup kitai. Pengidup dalaman kitai. Walaupun dia tu munyi ku madah kitai tadi, walaupun dia tu kitai tasah laban pandemik, tang kitai tetap kukuh. Kitai tetap nama ku kitai nya, kitai tetap kering dalam pengidup kitai. Kedua, tadi next verse Nana. Sehinggalah imanmu Kristus diam di dalam hatimu dan berakar. Jaku ditu menyadi ku aku madah tadi kitai biarlah kitai berakar. Berakar reti nya kitai tumbuh baka urat ke kuat ke nyengkam jaku Allah Taala. Awak kitai enda labuh munyi ku aku madah kita tadi kini ku aku nusui kita pasal getah aku ke baru enggau getah ke lama tadi. Awak ke pengarap kitai berakar dalam kitai lalu nguat ke jaku Allah Taala dalam pengidup kitai. Walaupun maya pandemik diatu menyadi kitai enda labuh. Okay, verse ke selain Nana, the next verse. Aku berdoa supaya kamu bersama-sama dengan segala orang kudus dapat memahami. Ingat utai sebut kita dapat memahami betapa. Lebarnya dan panjangnya dan tingginya dan dalamnya kasih Kristus. Awak kita memahami walaupun kita enda nemu nama utai nya. Munyi aku madah kita tadi siti aku muji Allah Taala menyadi senang aja aku ninga diatu orang mayuh nemu nyebut puji Tuhan. Eh, haleluya ya. Puji Tuhan. Aku meningam ke dalam radio YM, YFM ke di Cat Radio ke di dini aku ninga selalu nyebut puji Tuhan. Ataupun jaku orang di luar ada nya bahasa kita mame bernama nemu nyebut puji Tuhan. Okey nya mutai kelat ke cukup digaga aku diatu ni. Laban nya ngubah culture language kita. Diatu kita udah nemu beri terima kasih ngagai Allah Taala, nemu kuasa iya. Ati kita nyebut puji Tuhan, artinya kita nemu kuasa iya enggau pemanah iya ba pengidup kita. Okey, verse yang nya nah. Dan dapat mengenal kasih itu, sekalipun ia melampau segala pengetahuan, aku berdoa supaya kamu dipenuhi di dalam seluruh kepenuhan Allah. Dalam English madah, let his love surpasses all understanding. Oh, lebih lagi understanding kita tu aku madah kita tadi kita disebut kita tadi kita dia tu dilanda oleh namanya ajaran media sosial. Oh, media sosial dalam WhatsApp kita, dalam message kita setiap hari. Oh, kadang-kadang kita terikut-ikut kurang. Jadi sebelum kita nitia ke sesuatu menjadi sampai kita menjadi betul kena itu. Okey. Okey dalam verse namanya nah carry on lagi. Poin ke beri aku itu satu ya. Okay, the next one. Next one, poin ana. Okay. Majak mansang dalam penghidup nitiah ke Tuhan. Jadi walaupun pandemik dia tu menjadi biarlah kita orang Kristian majak kukuh. Oh, majak mansang. Oh. Awak ke pandemiknya menjadi dia tu kita selalu nyebut biarlah pandemik kalah. Itu namanya pandemik tu kalah. Kita selalu nyebut pandemik belum kalah lagi. Tapi menjadi ngagi kita orang Kristian biarlah pandemik itu sudah kalah. Nama kebuah hari iman kita. Hari iman kita. Kebuah ya, laban kita selalu bisi pengelantang dalaman kita. Amin. Ukai luaran kita. Dalaman kita. Ya, majak mansang dalam penghidup kita kelata. Kedua, anang begaul rapat ngurang ke ngasuh iman kita labuh. Ingat ke? Anang ngasuh media masa ngelabuh ke kita. Oh, nanti kita akan meda, kita meda uti sisi betul kan utainya? Pedak ngagi bup kudus nanti berdoa. Anang kita seno yang di nitiah kurang oh. Nitiah kurang secara negatif ya. Okay. Lalu ketiga tadi isi ke penuh. Isi ke penghidup dalaman kita oh, ngena jaku Allah Taala yang penting munyi ke kumadah tadi bersampi. Lepas bersampinya menjadi beri link ya ke kita awak kita boleh gulai dengan Allah Taala. Awak kita awak sampi kita didinga ya. Nanti kita nada link yang menjadi begini kati kita bersampi, begini kita kak madah kita ya. Nadai langsung saluran kita ngagai ya. Nyadai linknya tadi menjadi sampi kita ke mai kita ngagai Allah Taala. Yang ketiga madah dia isi penghidup di dalaman kita. Sampi lalu maca Allah jaku Allah Taala. Bukan mina maca aja menjadi ingat kita sebut kita tadi. Nama ke madah kita tadi. Ngasi ke jaku ya. Ninga lalu mendiang ke jaku ya. Okey minat ninga aja. Mayu kita ninga tak kita nak mendiang. Apa? Laba kita nak melatih ke jakunya dalam hidup kita. Kita ninga, kita mesti mendiang ke jaku ya. Ngasi ke ya. Kerja utai ke Allah Taala tidak kerja kita. Okey nyak mutai ada baik aku dalam minggu tu. Aku harap ke menjadi Allah Taala merekat kita. Sampai kita. Allah Taala terima kasih Allah Taala ke jaku nuan. Apai kami nak uliah ngerjanya ke kami empu tu. Tang hari pengasih penyinu nuan apai. Kuat ke iman kami. Allah Taala beri kami Allah Taala namanya tu penemu ti hari nuan. Kuat ke dalaman kami, awak kami Allah Taala iman kami munyi ku jaku dalam Efesus bagi 17 ti Tuhan, 3 bagi 17. Awak ke berakal, berurat dalam kami Allah Taala. Teguh. Kami nak mudah di labuh ke hari utai terjadi ba dunia dia tu. pandemik Tuhan. Walaupun diatu pandemik Tuhan, kami tetap kuat iman kami. Terima kasih Allah Taala nyiku kami madah kami enda nemu nama kebuah tu. Tang nuan Allah Taala bisi kebuah iya. Terima kasih Tuhan ke jaku nuan. Beri kami ke Allah Taala penguat, pengering. Ngingat ke kami Allah Taala selalu Tuhan besampi ngagai nuan lalu macha jaku nuan. Ukai mina macha aja apai awak kami mega Tuhan mending lalu ngasi ke jaku nuan. Nya Allah Taala terima kasih ku utai diajar ngagai kami. Laban semua tu apai dipinta kami Tuhan dalam nama Jesus Kristus, Tuhan ti pengelepas kami. Amen.